Qhov no ces yog thaum tsaus ntuj na, peb ua hmo noj nyob puag tim teb no. Hnub no ces peb coj peb cov niam txiv tub sawv daws tuaj, es rov qab tuaj ua teb tshav twm, ua teb zaub twm dua ces peb yuav los mus rauv taws tsaus ntuj kawg os. Tsaus ntuj kawg peb ob peb leeg thiab os. Hnub no nkawd tseem yuav npaj mus ntov paj tsawb los es peb yuav coj los xyaw nas noj nas thiab noj cov kwv tij. Mus pla ces lawv ob peb tug nas no, lawv ob peb tug nas no. Tib co nas xiav li nas xiav xwb na, lawv ob peb tug nkaus. Ces yuav npaj coj los tseev thiab muab hmo noj so plaub tug nkaus na. Ntau tus tiag, ib tug ob tug peb tug plaub tug, lawv plaub tug nkaus. Ces yuav npaj coj los ua hmo noj na. Npaj hlawv tus nas no, ob peb tug nas no los ua hmo noj. Yog tiag ces yuav tau muab dob thiab muab hlab xwb mas nws thiaj li yuav dawb dawb qab qab, tab sis mas nyob puag tim teb no tsaus ntuj tsis muaj teeb ces tsis muaj fais ces tsis pom kev ua li lauj. Ces muab hlawv tsuag ua qhov nqaij xwb. Muab hlawv tsuag li no thiaj li muab coj los kuam ces nws daj daj lawm ces kuj qab thiab na. Kuj tau daj ne. Ub, daj kawg sav. Hlawv me ntsis ntxiv tso, ces ib zaug kuam. Ob peb tug nkaus yuav tseev ntev loo. Qhov no na nkawd ntov paj tsawb los thaum tsaus ntuj tab sis mas lawv paj tsawb loj tiag tiag, ntxim qab tshaj plaws, nyuam qhuav ntov kiag tshiab tshiab no xwb. Lub lub ntawm no paj tsawb mos na, ces yuav muab ib ob lub tej coj los ua xyaw cov nas no, tab tom hlawv lawv ib tug ntawm no. Daj rhuv no coj mus tseev tau thiaj ntxim qab. Tshuav tus no ob tug no thiab ib tug tseem tab tom hlawv hlawv qhov cub no. Qhov no ces ua nqaij nas xyaw paj tsawb noj hmo nyob puag tim teb no, tsaus ntuj os. Peb lub neej nyob pem toj roob hauv pes no ces peb tseem nyob lub neej Hmoob toj siab, lub neej niam neej txiv puag thaum ub tseem mus pw teb tua nas tua noog los noj li peb no tiag cov niam cov txiv sawv daws. Coj nej sawv daws nrog peb cov niam tub ua ke hnub no. Hmo no yuav tuaj nyob li ob peb hnub tim no ua teb zaub twm na, tsis tau mus tsev sai os, yuav tuaj noj nqaij nas nqaij noog ob peb hnub tso. Yuav pw thaj tsam ob hmo peb hmo no ces peb rau tau mov peb yuav npaj los noj hmo na, nyob puag tim teb no ces tsaus ntuj kawg nkaus li, rauv taws loj sab pem no. No ces kuj npaj tuaj ua tau ib nyuag qho hmo noj li no. Xyov puas pom nqaij nas li lauj. Nqaij nas ces qab kawg nkaus. Ua tau tsiaj, rau tau ob peb tug nas los muab hmo noj na, xyaw paj tsawb. Peb ua mov lauj kaub xwb os, nyob puag tim teb ces ua mov lauj kaub xwb na. Coj cov niam cov txiv cov saib sawv daws nrog peb noj hmo ua ke os. Peb ob peb leeg thiab. No ces peb los noj hmo los coj cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg cov saib sawv daws los nrog peb noj hmo ua ke na, noj hmo puag tim teb no. Tsaus ntuj os. Los nrog peb noj hmo na, peb tua lawm nas ncuav xyaw paj tsawb noj qab tas li. Dej cawv tsag, noj rau hav zoov hav tsuag no mas nqaij nas mas qab tiag tiag lawm. Yuav tuaj noj khoom tham mab xaj tiag tiag li. Peb noj ua ke. Sawv daws noj ua ke na, noj. Cov no yog nqaij nas os, nqaij nas ncuav. Peb noj hmo ua ke puag tim teb no. Uas nyob rau hav zoov hav tsuag ntag. Xyaw paj tsawb noj. Nyob mam noj ib pluag mas qab kawg li thiab os. Nas laub dej ho. Tsaus ntuj ces yeej nyob nyob, tsis tshua xab npais tab sis mas lam nyob. Naj hmo puav ne peb twb mus tsev thiab. No ces noj hmo tas lawm los tau ob tug kaus ntsuag ntxim qab no los thiab. Ces muab ob tug kaus ntsuag no coj los tev ces muab hau na. Muab hau ho laib ua Tag kis ho laib noj zaub tsuag ntswj kua txob tej. Nyob puag tim teb no ces tsaus ntuj ces ua noj ua haus rau tsaus ntuj li no xwb, sawv daws txhob xav li cas thiab os. Qhov no ces rau tais loj loj los hau ntsuag rau hauv no. Hau ib lo kaub ntsuag dawb paug no. Twb yog ntsuag lov kiag ntawm cov hauv paus xyoob coj los hau kiag xwb mas qab kawg thiab muag muag, muab coj los hau zoj npau zoj ib nyuag pliag xwb ces tau noj li na. Ntsuag xyoob tuam tswm qab zib xwb os cov no na. Nyob puag tim teb no ces tsaus ntuj ces nyob tau muaj ntsis ti tsawv no tab sis mas kuj yog xis nyob thiab. Muag noj tag ces peb yuav kho chaw saum no peb mam pw saum tsev. Yuav kho chaw pw thiab tag kis ho yuav sawv ntxov mus ua teb thiab lauj, sab sab kawg. Peb lub tsev ces zoo li no xwb. Muab qab dej laub no, tseem mus nqa dej los. Laub nyuag qhov dej ntxiv. Cov ntsuag no cov tias npau ces laib phob, cov ntsuag no qab zib ne. Ces nws npau xwb ces nws laib li tiag. Noj hmo tag ces kho chaw pw thiab zov ntsuag npau ces peb los sib ntsib li no, peb mam ho sib ntsib dua lub sij hawm tshiab xws li yog tag kis ho los ua tshais noj thiab peb yuav mus ua teb na. Peb lub no ces ntshe peb tau tuaj nyob puag tim teb no li ob peb hnub mam li tau mus tsev os.